pas voir, tu n'aurais jamais dû être. Yeah.
Attends-tu les bras de celui qui vient te prendre à terre, te jeter en toi ses pendres, ses paroles douces et chaudes, l'instar de ses mains, glisse sur tes hanches, sublime terrain, son regard perce le soir les miroirs de ton âme, tes plus honteuses pensées, tes désirs, ta flamme, sa langue choquante ne veut point décevoir, rafraîchissant ta peau, la pointe de tes seins, androgyne sexuelle, aimerait une fois dans ce corps qui peut recevoir une pléthore de caresses, brûlant que glacées, le goût du miel à celui du sang mélangé. Ses yeux prennent soudain l'expression d'une catin, fumée rassasiée, dévorée par la faim, dépose dans tes fines mains le pouvoir phallique, les gestes font divins, les regards diaboliques. À la fois, avant de caresser par tes formes excitées d'une raideur, fais léviter ces draps qui se jouent des cambrures, aimant ton corps déguisé. Délice le gourmand, Mévis, ce jardin mystique où il aime à s'enviser. Il glisse sur le chemin de tes cuisses, puis pose ses lèvres sur les tiennes. Sa nuque tressaille, voluptés occultes, offrandes outrageuses, mouvements implicites, entrée froid et plaisir dominé, se soumettre dans une scène scandaleuse. Ce mal en toi n'est pas là pour saillir. Sentir d'un exquis spasme vaginal.